Привет, меня зовут Валерия Адлейба. Валериа Адлеиԥҳа ашкол-интернат аҿы аҵара лҵоит актәи акласс инаркны. Лара ашәаҳәара дшыхәыҷыз бзиа илбеит. Лхала лхы аус адылулоит. Рҵаҩык иҿгьы авокал азы лҽазыҟалымҵацт. Лера лажәақәа рыла, лара даараӡа лгәы иалоуп жәларбжьаратәи аконкурс Евровидение Аԥсны аҽаланархәыртә еиԥш алшара ахьыҟам. Илҭахуп мышкызны лара уаҟа Аԥсны ахьӡ ҭылгарц. Апроект «Ты супер» аҽалархәразы зықьҩык инареиҳаны арзаҳалқәа нарышьҭит, аха иалхыз рхыԥхьаӡара 92-ҩык роуп иҟоу. Урҭ Урыстәылеи, Аԥсни, Азербаиџьани, Ермантәылеи, Белоруссиеи, Қырҭтәылеи, Нхыҵ Уаԥстәылеи уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟнытә абаҩхатәра злоу, 7 инаркны 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа роуп. Уажәы Валериа Москва дыҟоуп. Амузыкатә проекти раԥхьаӡатәи ақәгыларақәеи лҽырзыҟалҵоит. Самая первая песня, английская песня, которая называлась Rolling in the Deep, которую поёт английская певица Адель. Я выучила эту песню и показала учительнице. Учительнице очень понравилось, и потом в дальнейшем она мне стала подбирать разные песни. Я их пела на разных мероприятиях, на разных праздниках. И тогда мне самой нравилось петь, и понравилось, и я подумала, что я буду петь. Апроект аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, «Ты супер» аус адызуло агәыԥи авокал азы арҵаҩцәеи амузыка аусхкаҿы зыҩаӡара ҳараку апрофессионалцәа роуп. Ахәыҷқәа апроект иахьынӡалахәу алшара рымоуп изҭоу ашколқәа рҿы рҵара азҵара. Ажәакала, ашколтә программа иахьӡалоит. Жәларбжьаратәи амузыкатә проект «Еицлабра Ты супер» апремиера азгәаҭоуп февраль мза 18 рзы Урыстәылатәи ателеканал НТВ аҟны. Жәларбжьаратәи аконкурс «Ты супер» НТВ ари аканалгьы аинформациатә маҵзура, арадио Спутники еицырзеиԥшу проектуп. Иара еиҿкаауп Урыстәыла аҭҵаарадырреи анаукеи рминистрра ацхыраарала. Апроект амҩаԥгаҩ Вадим Такменев. Аӡбаҩцәа зегьы еицырдыруа ашәаҳәаҩ Иолка, акомпозитор Игор Крутой, амузыкант Маргарита Суханкина. Это всё моё родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Апроект цонаҵы ахәыҷқәа аус рыдырулалоит арҵаҩцәеи аԥсихологцәеи. Апроект алагаанӡа мышқәак роуп инхаз. Иаамҭоуп Валериа абыжьқәа лыҭара. Уи азы алшара ыҟоуп еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҿы. Афинал ахь инеиуа ахәыҷқәа рҽаладырхәоит ахәыҷтәы конкурс «Новая волна», насгьы ироуеит алшара Евровидение алхратә тур ахь анеира. Наала Қаҩԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.